مرات افريقيا بو شا مرات preko živog zida u tom reži zavad iz ovoga kuta puno njeni udarac morate ma sjajno pogodak s puno je fea ali očite reakcija Lore Majera kako je skočio kod zec ništa tu nije mogao goma da uradi evo vidite pretizno filigranski je puno je fea ništa tu nije mogao odraniti, jel ovo...